Tuir tradisaun Timor nian, lulik sai hanesan hun ba moris, nune'e molok hahú atividade servisu iha terrenu, Kompañia Taisen Timor LDA hamutuk ho Kompañia Murak Rai Timor no komunidade iha suku Tirilolo hala'o serimónia kulturál hodi husu lisensa ba baiala sira fó matak malirin ba ekipa refere, atu nune'e labele iha impedimentu husi natureza durante hala'o servisu. Prezidente Murak Rai Timor hateten, bloku ne'ebé mak empreza Taisen hetan, bloku ba rekursu minerais kalkáriu hodi uza ba produtu industriais nian, hanesan bata-ringan no triplex. Ita iha faze dahuluk, ita hakarak hahú semana oin kedas, hahú semana oin, mapamentu, levantamentu dadus topografia nian, i depois ami sei hakat ba tan iha faze ida ita bolu pitting, ho mós ami halo shallow drilling uitoan, para atu define rekursu. Aleinde ne'e, ekipa mós sei kontinua, liuliu husi parte Taisen nian hamutuk ho Murak Rai, sei kontinua halo estudus lubuk ida, avaliasaun ba merkadoria, halo modeling, halo dezeñu planta sira-ne'e, hodi nune'e ami bele submete ba autoridade sira rezultadu ida ita bolu rezultadu ka relatóriu pré-viabilidade, para bele halo desizaun atu avansa ba oin hodi halo produsaun. Ami bele dehan karik fulan 3 to'o fulan 6, depende ba ita-nia situasaun, agora mós iha udan hela, maibé ami sei halo esforsu tomak hamutuk ho Taisen para atu kompleta lalais servisu prospesaun i peskiza ne'e para ita bele finaliza relatóriu ida hodi avansa ba produsaun se kuandu rezultadu di'ak. Ita lisensa ne'ebé ita iha, tuir lei, lisensa fó tuir rekursu ne'ebé empreza halo pedidu para atu halo prospesaun i peskiza ne'e. Tuir fó lisensa ne'ebé fó ba Taisen, commodity ka minerais ida ne'ebé atu halo prospesaun i peskiza maka úniku commodity maka rekursu kalkáriu. Ne'ebé karik iha buat seluk, ne'e buat ketak ida, nia dalan iha, tuir lei, lei iha, bainhira ita hetan buat seluk, nia dalan iha, ne'ebé se kuandu ita hetan buat seluk ba mak iha nia valór ekonomia, di'ak hotu, di'ak liu ba ita, ita sei la taka matan nafatin ba prosesu kulturál sira karik presiza para atu kontinua halo. Diretór Ajénsia Planeamentu Francisco Guterres hateten, iha prosesu kulturál ne'e la signifika atu husu lisensa iha fatin kaisidu, maibé husu mós matak malirin. Prosesu kultura ne'e mós la signifika ba de'it atu husu lisensa sai husi fatin ida kaisidu ne'e. Maibé iha hamulak lia-na'in ne'e husu mós matak malirin mai husi rai ninia na'in para atu bele halo seguransa no salvaguarda ba ema sira ne'ebé estranjeiru ita bolu mai iha ne'e, nune'e mós fó autorizasaun mós ba komunidade sira atu para bele fó asegura, akompaña i koordena, kolabora ho ita-nia kompañia Taisen atu bele halo peskiza iha kaisidu. Tirilolo ne'ebé ka atu halo akompañamentu ba sira. Iha ha'u sempre la'o ba fatin barak, sempre iha buat ida naran rumores, balun hatudu ninia espresaun balun ne'ebé ke dala ruma ladún di'ak iha prosesu ida kuandu ita atribui hanesan ne'e para sira atu halo peskiza. Maibé na realidade ohin hahú husi kedas ita-nia introdusaun balun ne'ebé ke ita hahú abertura, to'o iha fatin serimónia kulturál, la iha reasaun ruma, la iha haree psikolojikamente ita la haree ba joven sira ne'ebé ke halo reasaun ka ne'e lae. Maibé parte lia-na'in, juventude, autoridade, sira hotu-hotu kontribui ba servisu no iha hatudu buat ida komitmentu duni para sira atu halo akompañamentu ba iha, akompaña no fó fasilita kompañia bele atu halo peskiza ba iha fatin. Lia-na'in uma lisan inan-aman Waihau, Lúcio Belo informa, iha serimónia kulturál ne'e, sira oho animál no osan-mean, osan-mutin, hodi husu matak malirin ba baiala sira. Ninia bulan ne'e hatudu ba kompañia Taisen, hanesan malae ninian ne'e di'ak uitoan, maibé ba Murak Rai mak sei hatudu todan. Todan ne'e nia lala'ok ne'e, hanesan be ba ha'u kultura na'in, siik hanesan ne'e. Hatudu todan ba sira be Murak Rai tanba atu fanu sira, tanba sira hanesan be estadu ninia liman-ain, tenke simu be kompañia husi rai-li'ur mai, mai foti be hanesan fatuk kari-kari atu halo batako. La'ós foti de'it fatuk ne'e, tanba natureza hatene hela, la'ós mai foti fatuk, maibé dala ruma sira rensana atu foti tan buat ruma. Ne'e mak hanesan hatudu ne'e la'ós atu oho sira, maibé hatudu fanu sira. Atu loke sira be hatene, tenke jaga netik ita-nia rikusoin iha Timor ne'e sei barak. La'ós fatuk kari-kari de'it, sei barak iha rai okos. Ha'u hanesan be kultura na'in, ha'u sujere ba be hanesan kompañia Murak Rai, señór prezidente. Se karik atu mai lori fatuk ne'e atu bá koko bá jadi duni atu halo bá tako, sira tenke haree ita-nia ema Timor, hanesan estudu kona-ba be biolojia ninian, tenke la'o ho kompañia Taisen. Labele husik sira mesak. La'o sira foti ida, la dala ruma sira foti fali rua tolu fali. Ne'e ba ha'u hanesan be kultura na'in ninia siik ba be bibi ninia atan ne'e hatudu hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u fanu ba be kompañia Murak Rai, Matamoris nia na'in, haree didi'ak ita-nia rikusoin. Partisipa iha serimónia kulturál ne'e husi kompañia Taisen, Murak Rai Timor, PNTL, F-FDTL, lia-na'in, xefe suku, komunidade no konvidadu sira.